Pesoal, pa ningen ka ben da ataki, pa ningen ka ben briga, pa ningen ka ben insulta-m, ma u ki N sa papia é verdadi. Francisco na obra Corpo Mole na TikTok. Pa N torna ripiti nhos, Francisco na inugura obra, na lansa primera pedra, Corpo Mole sta na TikTok. Nha jenti, kel-li sta na odju di tudu algen di situason di es dos kandidatu. Nu tene un kandidatu trabadjador, un kandidatu ki ta sta djuntu ku povu, un kandidatu ki ta sta dentu di obra, un kandidatu ki ta kondikoradu, kondikoradu na Purtugal, kondikoradu na na Fransa, kondikoradu na Olanda, kondikoradu na Mérka, kondikoradu na tudu país ki e bai e ta ser kondikoradu. Pamodi e ta leva imajen i e ta mostra trabadju, ki é Francisco Carvalho. Agora, nu tene kel otu kandidatu ki kre torna Praia na un TikTok. Nha jenti, povu di Kabu Verdi, imigranti, nhos kre TikTok ô nhos kre algen dentu di obra ta trabadja? Ma ten un koiza mutu inpurtanti ki nu ka tene noson di Francisco dentu di obra. Xa-m ben abri nhos, N poi nhos lánpida na kabésa. Di kada obra ki Francisco sa bai, é mon d'obra ki jeri la. Nhos sabe kel-li? Djentis, é un koiza fasinanti kuandu nu ta odja un kandidatu ta riprizenta povu riba di rua djuntu ku rabidanti, djuntu ku piskador, djuntu ku pexera, djuntu ku tudu disportista, futebol, andebol, basketebol, boxer, moku. I u ki é inkrivel, djuntu ku mininu di jardin, djuntu ku nos idozus i djuntu ku jovens ki ta lava karu, jovens ki ta sta ta trabadja ke txapu na mon, ta pergunta jovens kual é nisisidadi ki es prisiza, kuzê ki es tene. Francisco sta so ta trabadja. E ben Merka mi nen Francisco N ka konsigu el na Merka pamodi tenpu e okupadu. I korpu moli sta na paródia djuntu ku Maria Rodrigues ta toma moku. N ka sabe si e toma moku, ma ku gateru ku gateru na festa. Na Djentis, kel-li é xuxadera propi. Na greliada, na cookout. Djentis, nhos obi un koiza li. Praia é un asuntu sériu. Goberna Praia é goberna Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Kenha ki ta goberna Praia é sa goberna Kabu Verdi. Pamodi Praia tive un êxidu rural y tanben un êxidu di otrus ilhas ki tudu populason, maioria ba konsentra la na Praia. Y Praia sta super loto esgotada, sold out. Praia sta sold out. Un sidadi xeiu di prubléma. Ago nhos kre poi TikTok, presidenti di TikTok pa ba governa Praia? Ago ki xuxadera pa na sima mudjer fla i ago ke prubléma propi. Ma N tene otu live pa N ben faze kurtu pa nhos pode konpartilha, ki é mutu inpurtanti. I nu meste un presidenti sériu. Nu meste un prizidenti ki ka ta sta ta toma moku na paródia. Nu meste un prizidenti ki ka ta sta tras di mudjer. Nu meste un prizidenti ki ka ta sta na leviandadi. Nu meste un prizidenti ki ka ta panha sapatu bedju na Kabu Verdi pa ben fla pamodi sapatu se sapatu ben konxe Merka. Ki leviandadi é kel-li? Ki disparati é kel-li? Nu meste un prizidenti ki ka ta karega panela ki Janira flaba. Ta, nhos ta faze sopa, nhos ta faze toresma, es trosa so ku Janira. Gosi tudu es sta na toresma ku sopa, ku mindi pastel, ku tudu kuza. Pa skerda e bira pa ndreta, pa ndreta e bira pa skerda. I dispos, Praia ka meste PAICV, ka meste MPD, Praia meste Francisco. Pa N torna ripiti nhos, Praia ka meste PAICV, ka meste MPD, Praia meste Francisco. Nhos sabe pamodi? Un dia N txoma Francisco, el fla-m, Alex, kel-li é un kuza ki Francisco fla-m. El fla, Alex, bu ka sabe modi ki es tene-m ta kre tormenta-m kabésa. Má na undi N sta li, N ka sta ta, N sta ta finka pé pamodi kes koitadu prisiza di un reprizentanti. Praia prisiza di un algen ki ten amor a praia. Un algen ki konxe praia, ki konxe difikuldadi di família. Un algen ki ta sta na tudu meiu, ka un algen di riba praia, un algen di Palmarexu, ô un algen di Prainha, ô un algen kopu leti. Francisco é ka kopu leti, Francisco é ka kopu leti, Francisco é ka kopu leti, Francisco é ka kopu leti. I un koiza, u ki é inkrível, é ki Francisco, nha se Francisco ka ten karta konduson. Praia meste un algen ki ten prubléma di algen di praia pa pode intende prubléma di praia, pa pode rezolve prubléma di praia. Algen ki kalsa sapatu di prubléma di praia, ke sima sta fla, so kenha ki tene sapatu na se pé ki sabe dor ke sa ta pasa na pé. Pamodi bu ta el ku sapatu pertadu, bu ka sabe ki dor ke tene. Francisco tene kela. I un koisa go, u ki é inkrível é ki Francisco tene mas un otu dor ke Modi ki un partidu interu, nhos obi, Francisco é un líder úniku. Djentes, N sa, N sa fla, N sa fala ku nhos kel-li spiritual. Kel-li spiritual ki N sa fla nhos. Nhos imajina, Jujus kantu ben mundu, é kes farizeus, kes ómens di direitus, kes ómens ki studa, kes ómens di igreja, kes sábius ki poi Jujus na krus. Ki tene tudu kóntra Francisco. Nhos sabe kenha? É governu. Francisco, para alén di luta ku pobreza, ku mizéria, ku tudu kel prubléma dentu di Praia, ago e tene go un governu ki kre go kaba ku el. Nhos obi un koza li, si Francisco sai di Praia, nhos pode ba bode rotxa. Tudu algen. Si Francisco sai di Praia, Algen ta fika ta kapri, ta kai, ta móre di fómi. Si Francisco sai di praia, é un mizéria. Peli, algen ta mata konpanheru. Si Francisco sai di praia, família ma é un dizusperu. Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco é úniku kandidatu sériu. Pamodi el é ka pulítika. Nhos, ami N ka sa fala di PICV. Ami N ta apoia Francisco, N ka ta apoia PICV. Ami é Francisco, ami é ka PICV. Pa tudu algen sabe klaru. Pa ningen ka pon na PICV, ami é Francisco. I nhos odja mas un otu diferensa li. Francisco é úniku kandidatu ki surji na Kabu Verdi ki tene guvernu kontra el, un partidu kontra un kandidatu. Gentis, é pamodi Francisco ten algu spesial. Abo algen di PIC, di MPD ka sa papia di PICV, nhos ka odja? Abo PICV dja, dja sai di boka di MPD, gosi é Francisco ki ten es katadura. Abo gosi ka sa papiadu di PICV. Tudu algen sa ta papia so Francisco, Francisco, Francisco. Francisco dja bira, dja toma lugar di tudu. É omi, por enquanto TikTok, presidenti TikTok sta na leviandadi. Francisco é omi ki ti TikTok ta ben Merka ta papia na el. Mo kel-li ki é power propi. Dja nhos obi un koza di mi. É pelu frutu ki se konhese árvore. Abo, bu ka meste ten un pé di mangi pa bu sabe kuzê ki é mangi, nau. É sô bu kume mangi. Bu ta fla mangi é dósi, mangi é sábi, simenti di mangi é modi. Bu ka meste ba odja un pé di mangi pa bu konxe mangi, nau. É na frutu ki mangi sta. Pamodi déntu di frutu di mangi ten simenti, déntu di simenti ten pé di árvore, i na pé di árvore ten mangi. Nton, Francisco é un simenti. Francisco é ka frutu. Francisco é un revolusionáriu pulítiku. Ami N ka sta li ta juda Francisco ô ta apoia Francisco pamodi ninhun interesi nau, gentis. É li di fundu di nha kurason. Ami nha interesi ku Kabu Verdi é da formason. Ami gosi di si Francisco longa-m dinheru, N ta fla Francisco, nau, mi N kre da formason. Pamodi dinheru ta kaba, ma formason ta dexa ideia na menti di kes jovens pa pode ten komu kume, pa sai di prostituison, pa sai di droga, pa sai di rua, pa famílias ten kon ki ten un sustentu na kaza, pa pais di família pode paga mininu skola. Ami é si ki N ta pensa. Ami é un vizionáriu, Francisco é un vizionáriu. Ami é un idealista, Francisco é un idealista. Ami é si ki N ta pensa. Ami N ka meste nada material. N meste poi legacy, pasa intelijensia. Kel-la ki Francisco sta faze, pusta na menti di ómi. Francisco é úniku pulítiku na Kabu Verdi ki sa ta trabadja sen partidu. Ami di kel-li nunka N odja. Korpu rixu ben Merka, ô korpu moli ben Merka, es resebe-l ku mpd. Kes otu, tudu kandidatu, tudu pulítiku ta mensionadu PICV, mpd. Francisco ta mensionadu povu. Pur isu ki N ta fla nhos, é ku muita responsabilidadi kada un di nos ki ta sta na Mérka, ki ta sta na Europa, nu ten ki fala ku nos família, purki anos nu sta más sklaresidu ku algen na Kabu Verdi. Purki algen na Kabu Verdi sa ta pasa un situason difísil. Na Kabu Verdi, sta família ta vive ku 90 skudu pa dia. Na Kabu Verdi, sta família ki ka tene midikamentu, ospital Sta xeiu di duenti, sta algen ta móre txeu, povu sta diskontroladu, kriminalidadi dja omenta kada vês más. Kel vídiu, N faze un vídiu na 2015, N ka sabe na ki pájina ki N bai, N atxa kel vídiu ki algen ben postu. Algen skrebe na kumentáriu di kel vídiu ki N faze na 2015. Nhos faze 2015, 2000, di 2015 pa gósi li. E ta da-u kuazi 10 anu, 9 anu i tal. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos. Mo skrebe si, Kes kuza di kel ex papia na 2015 ki sa ti inda sa ta kontise na sa ta kontise na 2029 i 24. Kel é so pa nhos tene un sentidu. Nu tene un país dizortiadu. Nu tene família na mizéria. Nu tene transporti ka izisti. Nu tene saúdi uma lástima. Nu tene jovens tudu na droga ou ku álcool. Nu tene el ka sta algen ta kaza. Família sa ta distrui dia dia. Separason, divórsiu, kriansas di rua sa ta ben omenta. Pamodi kes mininus txeu sa ta larga skola pamodi ka ten kondisons di es sta na skola. Mental, spiritual, emosional. Mininu sta na un situason prigozu purki mininu ka ka si si pai ka tene futuru, si si fidju ka tene futuru konta mas ku kes mininu. Nton nu tene un sosiedadi kabesa baxu. Nu tene instituison, imajina Francisco xinta, so pa nhos tene noson. Francisco lebadu tribunal más di 2 bes pamodi lokura di un guvernu ki kre kaba ku Francisco. Ku tudu prublema ki sta dentu di Kabu Verdi, guvernu ka sa preokupa kel, el sa preokupa ku Francisco. I tudu algen ki ta apoia, nhos odja un koza li, gentis, é ka toa ki N sa ta fla nhos kel kuza li, é muitu profundu. É ka toa ki tudu algen ki ta apoia Francisco, el ta apoia Francisco. El é ka meste ser PAICV, el ka meste ser MPD. Tudu algen ki ta apoia korpu moli é MPDista. Nhos ka oia un diferensa? Gentis, si, si bu ten noson di bu persebe, intende i konprende es vizon ki N sa ta mostra nhos, bu ta fla sin, di faktu, Francisco debe xinta la. Nu da-l konfiansa mas un mandatu, nu odja kuzê ki Francisco é kapás. Nu ten ki da Francisco, Francisco ten sô 4 anu. Nu ben di un kanbra ki tevi 12 anu, 12 anu di dizusperu. Praia Leaks, Un monti família tomadu terenu vendedu, ronbadu baraka, podu algen na rua, stadu koku, merkadu stadu koku, bendedu kanpu di tenis i liseu di Várzea, Kónigu Jasintu. Nhos sabe ki kel dinheru fika ka entra kofri? Kel dinheru torna bai tudu pa guvernu. I, i kuzê ki ta kontise? É, é un guvernu ki na 4 anu. Si Francisco na 4 anu guenta tudu preson di governu, gosi go ki Francisco dja dja toma rumu, pa Francisco dja toma rumu, Francisco dja disidi. Na kel 4 anu li Francisco sta dentu di obra. Ago nhos imajina go mas 4 anu go kau e mo ta fika. E es governu, primeiro ministru fla. Nhos imajina, é ka korpu ri, korpu moli ki fla, primeiro ministru ki fla. Temos que tomar praia custo que custar. E rinka um, um ministro de dos pasta e meter a força. Se corpo mole ka setaba, e ta correr aquele de governo. Ele está lá pa TikTok, ele sta la pa filme, ele ka sa nporta ku koitadu. Se diskursu é vaziu, é ka tene ninhun planu pa praia, pamodi nhos obi un koza di guvernu di MPD ka ten nun planu mas pa Kabu Verdi, kel só se pa na lua. Abo kuzê ku sa ta prometi mas? Gosi li nhos repara nhos ta odja. Es fla ki es ta ben, es kria un enpreza di TACV i Interilhas. Kel é so na so na idiota ki kel-la ta kontise. Kandidatura di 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 pilotus ô tripulantis di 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 cockpit pa faze inskrison. Es fla, 12 é kabuverdianu, na kes 12 N ka se kantu ki é mudjer, N lé kel koisa, ma kel un leviandadi. Ker dizer, a es, es ka tene promesa mas, bon, promesa dja es ka faze, dja es faze promesa di tudu manera. Es ka sa papia na postu di trabadju. Es guvernu li dja ka faze tudu promesa ki ten ki faze. Só se pa ba lua, ou pa ba séu, ou pa poi un austronauta ou un satélite. Pamodi bo ka ten más di bu faze. Aeroportu na Santu Anton dja sta bon di fla. Aeroportu na Brava dja sta bon di fla. Ka ten, anos nu ka ten, nu ka ten, anos ka ten, djenti, ka ten más promesa. Ka, ka ten promesa más. Ka ten. Nton, praia, merkadu di koku é un prova klaru. di inkonpetênsia ô korupson di nos governanti. I Portu di Maiu, Kais di Maiu, é más un prova di inkonpetênsia ô korupson di govérnu, na undi ki Korpu Moli éra ministru di mar. Prova, nhos meste más prova ki kel-la? Anho nhos meste más prova di ki 19 milhons ku más 10 milhons di merkadu di koku dos porkaria nhos meste más prova inda sta la djents prova sta la prova sta klaru i dispos nhos obi xa n termina vídeo pamodi n tene n tene otus kuza ke pa mi n fase nhos obi na saída di korpu moli di guvernu El é un manipulador. N sa ta fala isu ku prova. Kuandu e sabia ki e sa ta saíba di Ministériu di Mar, e poi armadoris, piskadoris di praia kaloti. Kuzê ki e faze? E promete-s 10 mil kontu, 10 mil kontu. Txa N torna ripiti, 10 mil kontu, aproximadamenti 100 mil dóla, pa ajuda-s na konbustível pa es ba piska, pa es traze piskadu pa praia. Pa piskadoris traze piskadu pa ilha di Santiagu, pa piskador traze piskadu pa pexeras, purki óra ki es traze pexi, kel pexi ta ser distribuídu pa tudu populason, alimentason i, i tanben tanben el ta sirvi komu un produtu di venda ki ta ser distribuídu di, di un pexera ta kunpra ta bende otu pexera ta bai el ta distribui ta ba pa ristoranti ta ba pa kaza ta ba pa tudu família el prometi armadoris di peska 10 mil kontu es sai el larga-s riba di pedra kel é un omi ki bu ta da konfiansa ago N sta faze un pergunta li ago djents ami N ka se kuze ke pa N faze kel-li ami N fala nhos ku prova tudu algen ki ta difende korpu moli ben ku prova nhos odja dispos Francisco Polícia de Inspeção, que é judiciária, e Polícia, Polícia Nacional. invadi Kanbra Munisipal, fitxa-l Kanbra. Francisco ba un entrevista. Mo kel é kabesa na jelu propi. Ki Fran, el, si Francisco ka tinha kabesa, el staba na ospísiu. Imajina, abo bu ta bai ku bu ekipa pa ba trabadja, Francisco na kaza ta txoma-l. Abo, ningen ka sa xadu entra office, office é gabineti, ningen ka sa xadu entra kamba, pamodi dja dja spanha konputador, dja spanha dukumentu, dja spanha tudu kuza, ningen ka pode entra. Ka ta entra, ka ta sai. I ningen ka sta la di dentu. Nhos sa ta odja kuzê ki es tenta faze? Nhos imajina li gó, di tudu ki es faze Francisco, Francisco ba tribunal, Francisco ben Merka, dja torna ba Cabo Verde, Francisco só na, só na obra ta trabadja, nhos é Francisco ba kadia? Nhos é tribunal kondena Francisco? Quer dizer, es governo li é um governo korupto, porque korpo mole el é produto des governo. Korpu moli é ka ningen nau, é produtu des guvernu. Si ka tinha es guvernu li, korpu moli ningen ka ta konxeba el. Es guvernu li ki tene korpu moli ta reprezenta mpd. Francisco sa reprezenta povu. É dos diferensa. Pur isu ki N ta fla-u, bo ki é povu, bo ki é kabuverdianu, bo ki é imigranti, bo ki ten família na praia, kuzê ki bu sa ta spera? Bu krê pa TikTok ba mata bu família? Bu kre pa TikTok ba disgrasi bu família? Bu kre pa TikTok poi más prubléma na bu família? Ou bu kre un praia para todos? Francisco riba di rua ta labuta ku povu. Nhos imajina, ael sen ser Presidenti di Kanbra, es sta so na TikTok, imajina go se ser presidenti. Nhos obi, nhos obi kuse ki N sa ta fla nhos. Sen ser presidenti di Kanbra, sen ser presidenti di Kanbra, sen ser presidenti di Kanbra, es sta so na TikTok. El sta na filmi, na disparati. Imajina, nhos imajina. Gente, nhos imajina. Imajina korpu moli presidenti di, di Praia Kapital ma pa sai Santa Maria. Eli ago ki é komédia propi. Ma é komédia ku txoru. Komédia ta fazedu pa bu ri. Kel komédia la é txoru. Pamodi nhos ta akredita kuzê ki N sta fla nhos. El ta ser pior di ki tudu Presidenti di Kanbra di Kabu Verdi. El ta ser pior di ki tudu pulítiku di Kabu Verdi ki konkore pa Kanbra, ki konkore, N ka sa fla-u ki é presidenti nau. Pamodi Praia é ka pa leviandadi nau, é ka pa levianu. Kapital prisiza di un di un omi ki ten kodjon. Xa-m papia na otu língua. Omi ki ten kodjon. Kodjon fíziku, kodjon emosional, kodjon mental i kodjon spiritual. Kodjon ker dizer, é un metáfora ki N sta na el. El ten ki ten un pilar, el ten ki ser un ómi ku postura, ki ten karáter. Ka un ómi ki ta fla un kuza oji, manhan el ta fla otu kuza, otra manhan el ta fla otu kuza, el ta leba-u pa li, pa la, na fin bu ta tirmina riba di rótxa, dedu trankadu na bóka, un mô dianti, un mô tras, sen nada. Pamodi kuzê? Pamodi el krê sta na TikTok. Bu krê atxa Francisco? Subi riba praia, ô bu ba ribera, ô bu ba obra, bu ta atxa Francisco. Bu krê atxa TikTok? Entra Facebook bu ta na kel. Gente, sabe dja bai. Gente, ka nhos ataki. Alguém ki ta apoia korpu moli é boa opção. Ma acho ki abo també é fã di TikTok també. Ma bo ka kre oia praia dretu não. Ma nka sa ta briga ku bo, bu ten bu liberdadi. N pode ka konkorda, bu pode ten liberdadi bu fla kuze ku kre. Bu faze kuze ku kre, bu skodje kuze ku kre, ma N pode també ka konkorda ku kuze ki bu kre. Porque praia é para todos, é ka pa TikTok. Ok, thank you, thank you. Um beijo grande cada um di nhos. Nhos compartilha pa N tene mais um vídeo ki N tene ki N sta só ta elabora. Gente, kel ago é trosa propi. Pamodi kel N sa ta traze-l ku vídeo. Pa nhos ben odja leviano na leviandadi propi. Pamodi el el é pensa praia TikTok ou pensa praia sta na Facebook papia. Na ke, titulu di kel vídeo é Analista di Cérebro Cabo-Verdiano. TikTok, presidenti di futuru i futuru nau, i kandidatu pa presidenti di Praia. Korpu moli é un korpu moli é un analista di sérebru di Kabu Verdi. Ka ami go N ta ben go faze-l go análise di se sérebru. Kel-li ki é kel vídiu ki N tene ki N sta so ta trabadja nel, ma kel-la N ten faze-l ku papel pamodi é pa tópiku i ku vídiu tanbe pa bai pa tópiku, purki pa leviandadi dja sta bon. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, un beju grandi. Nhos konpartilha pa tudu lugar. Nu faze vós, purki nhos obi li, nu ka meste ser pagadu pa nu pa nu apoia Francisco. Nu ka meste prokura interesi pa nu apoia Francisco. Ka nu faze kela nunka, pamodi e ten kauza i ifeitu. Si kre bu sta na undi ki bu sta, bu kontributu é muito importante porque é menino que sta dentro de praia, é jovem que sta dentro de praia, tudo, tudo sem futuro. É mãe que sta ta passa dificuldades. É um cidade tudo destruturado. Francisco toma praia cabeça abaixo. Abo praia é que lixo não. Abo maior problema de praia é que lixo. Pamodi que ta cria lixo é alguém. Maior problema di praia é superlotason di praia. Tudu mundu la dentu di praia. I abo ki dia, ki dia, nhos obi ben kuzê ki N sta fla li, ki dia ki bu ta panha un kamion di areia bu ta poi riba di un Ferrari? E ta bai? É sin ki é praia. Praia é un Ferrari, é sa ku un kamion di areia riba del. El ten ki rebenta. Úniku mekâniku di praia é Francisco. N ta para pa li. Un beju grandi. Gentis, ka nhos inbriga ku mi. Kenha ki manda-m vídiu ô ki manda-m mensaji, Alex, abo ka sta pagadu, kel otu sa ta pagadu. Abo... Algen e manda-m ti númeru di algen kantu ki pagadu, kantu ki... É un monti loucura. Quer dizer, pa, pa tra-m foku. Má mi objetivu é koitadu, é família. Ami N ka sa ta ben obi ku ningen mas, purki kabuverdianu tudu sa la pa ses interesi, tudu algen di korpu moli di Francisco, nha interesi é kriansa, é di N da formason pa nos jovens, nos familia ten melhores kondisons. Ami N kre dexa nha konhisimentu na menti di jovens, di kriansas, di pais, di mudjeris ki sta na prostituison pa dexa. Ami N kre dexa kel ki pa mi N ta kume del na Merka. Si N ta kume del na Merka, pamodi N ten komu dexa es li na menti di nos povu. É ka so Praia, tudu povu di Kabu Verdi, tudu Kanbra Munisipal, tudu Konselhu di Kabu Verdi i tudu kumunidadi na diaspora, purki artizanatu é kultura di Kabu Verdi. Nton, si Deus da-m es don, Deus da-m es, si na Merka mi é rispetadu pa merkanu, N ta kridita ki kada un di nos é rispetadu kuandu bu adikiri konhisimentu. Pur isu ki N ta fla nhos un beju grandi pa kada un di nhos. Kabesa na jelu, TikTok nu ka meste. TikTok é ka soluson pa ningen. Pamodi so fitxadu Facebook tudu kuza kaba. Si donu di Facebook, Meta, fitxa Facebook i TikTok, korpu moli ta mara kabesa, ta nforka kabesa, pa odja el ka ta odjadu. Pamodi el obra el ka kre, el trabadja el ka kre, el kre sta na TikTok. Ok, txau, txau, Deus ku nos. Txau, txau.